bíon an lucht féchan a páirteocht in achtrama a bhí céir de hain ach go háirithe in Geamaireacht mar go bhfuil foiinemh na báistí agus na daoine fásta chumá tábhachta chun an idir gáháil idir na daoine ar stáite agus an lucht féchna dhéanana ach chumá lei sin chuireann siad go mór chuireann a gcuid freigraí chuireann a gcuid foiinemh go mór leis an tesperas a bhíon den áirclann a bhíon taobhiste gan na Cearbálaí. Támuid sa Taibhdhearc an áirclann náisiúnta na Gaeilge an seo sráid lár i nGaillimh agus támuid a cleachta agus an gáir go oscailt an dráma an Geamaireacht Fionn sa Spás. Is faoi Fionn Macúla agus is mise a leasmhathir stói nó a chólachaí agus tá me cabhrú leis an dá na hábháil. Mar dhéanamh. Tá me sé bailr tá me a buirt in Nollaig. Bhí me mar coid na fómóiris mé ar dóin agus sin Jimmy me go sin Spás agus níos tá me go fáil a chur brú agus chur bagartir a hananne ar dóin géir an Nollaig a bheilú ar hananne. Bé go leor búáil dúsa tá me cinse tásúlagam an scair bégus a tásúlagam go mhaine sibh go mé a hananne ceáil leis na húráin agus géir bhé mar foiiste na fianna. Sé Séamus Hughes an stiúrthóir agus scríbhneoir agus nuair a tháinig an cléir aisteoirí le chéile trúrain is aisteoirí gar múla muid agus nuair a tháinig muid le chéile a gédal síos bhí muide a chur leis an bun scéal a bhí scríofa agus fan cheapathe ag Séamus. Adar in hain agus le Séamus ar nó churmuid an stiúir le chéile agus an chur láthair le chéile. Tá an na páistí isteach agus churann siad san na gcuid smúintí leis agus tugann siad san an sprága dúin chun rudí difriúla dhéanana agus cleasanna agus grám breise a chur isteach. Sé hósa múla bheith go bhfuil le Séamus arís agus go bhfuil le Taibhdhearc go bhfuil le Fíbín arís a hanam a bhímsa go bhfuil lá bainnim aird soltas na chuirú ceiste an bhí me hósa le tetarráis. Siadaí bómáil is mise ard trí na héireann. Si Amanda a rinne na cultachaí dúin Amanda Donovan is dearthóir Harcíanaí agus brála me seo so an smaoine tá tíhíorgó ná go bhfuil bómáil má chearachtar bainteach leis a gré bainte leis a tála agus go bhfuil si i comhpháirtí leis an nádúir. Jimta go leor leo marm ar metasáiad agus tá Séamus thóálaí a hain agus tá an se go leor siúrsideit do rud héana dhéanú agus bhí go leor amgan cleartú agus a bheith caiintear a rud mar sin. Tá sé fíorheachar a bhíú ar bhealach ach tá beocht agus tríocht a baint le bheith ar stáite. Is dói mar go bhfuil tú á crothú, cé go bhfuil an scéal cleachtathe agus gachrod cleachta go maith. Tá rud a cinnt ar le a baint le bheith beo ar stáite agus tá gatainine an lucht féchan is náibh ag chur leis an scéal, ag chur leis an esperas a hálíonn gachaíthe agus bíon gachaíthe difriúil nó gach taspántas difriúil.